Ma la vita ha chiesto quante ramette sono della sette! Rilassate Grandepuff, fregatene cacciote! Fregatene cacciote! Ma c'è un uomo della vita, voglio! Ma Grandepuff, che cazzo vuoi dare? Beh, io da oggi che stai senza fare i nodi, che cazzo vuoi fare la vita, voglio! Grandepuff, ma tu te ne sei andato allo spunto? Voglio, non devi fare un altro tatuaggio in tuo cervello! Eh ma Grandepuff, che vogliamo dormire dove? Ma c'è io che c'è facendo questi tatuaggi? Mannaggia, la miseria! E ti ho pensato che mi abbassi? Ma la vita fa venire un nervosismo a questi cazzo di chiacchiere! Grandepuff, oh, voglio, ma c'è che vecchia! Ma c'è voi da me o a niente? Voglio, ma c'è chi ti pensa che io sono? Ma mi caccia tutti quanti, ma c'è me pensate che io sono sceme? Via, c'è tappino, e ci ritratto, poi la fai a taralla! Grandepuff, vuoi te che c'è che dormi? Voglio, ah c'è fatto che bello c'è, ci sono te in sacchi e io ne lo faccio! Grandepuff, Enzo, che è successo? E c'è successo? Cacchi si stanno sempre con il cellulare! Oh, questi cazzo di cellulare! Tatuaggi e cellulare! I morti di tatuaggi e di cellulare! Beh, vabbè, ma vedi che pure Gargamel stai sempre con il cellulare! Secondo me Gargamel non sei voluto mangiare il telefono, Teddy! Cioè, chi si fa me a dormire con il cellulare? Arrivare con questo cazzo di gargamelda! Abita, c'è un po' di gara! Dat'va una mossa! Ma il grande è tutto voi stessi che dormono due, e la morta, mannaggia! Eh, ora mi sento tutto proprio! E ora dobbiamo lasciare tutto quanto! E ora sono ammazzato! C'è più pace con questo telefono? Eh, piccolo! Guarda te, ora ti mando in bocca! E questo cazzo di telefono! Ora ti vengono in guida! Beh! Eh! Chi si vengono a dormire meglio la bia! Ah, ah, chi si! Piccolo! Ma che cazzo c'è te facendo? Ma guarda che fa busti! Eh, grande è Puffo! E la vera ciugnale! Allora, eh, fammi c'erre tre! Fammi il Puffo! Il Puffo cazzo! C'è te fai un po' cazzo! C'è te fai un po' cazzo! Yeah! Oh, we made it! Thanks to you, Martian! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Che cazzo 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 cazzo! Oh, no! Che cazzo cazzo cazzo! Prenda, Miriam! Eh, non mi chiamiamo adesso! Come se la fai fai questo cazzo di Kenjiro! Eh, non ho... ...o zitto di Barbie! Kenjiro! Un briex! Eh, eh, eh! Vabbè! Ah, va a parte! La borgata mia vince ordine e disciplina! Uuuu, vengono tu, vengono, eccoci tu, brasiliana e che che era morto.